hubani Tuhan, halani age pe bani kondisi COVID-19 sonari on, boi hita mangadongkon partonggoan seksi Bapa GKPS Malingkan. Sonari buka hita ma partonggoanta. Pasirsir hita ma dirinta laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu. Humbani do roh haluahonku. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduymu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah marimpagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 304, ayat 1 pakon 2, dobkon sion tonggo syafaat. Sada goran na majenges, humbai ganup goran i. Goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan i. Goran-Mu, o Tuhan, sai do ingkononku i. Goran-Mu, Jesuski, na pamalum uhurhi. Sai na malum do uhurhu, domma sonang tonduyhi. Goran-Mu do sinjatangku, manalohon musungki. Goran-Mu, o Tuhan, sai do ingkononku i. Goran-Mu, Jesuski, na pamalum uhurhi. Ibagas tonggo hita. Naibata Jahowa Tuhan nami, Tuhan simada kuasa, na tongtong marramotkon goluh nami, boi hanami Tuhan, das bani panorang on, marhasehaton, jorgit daging pakon tonduy nami, boi hanami mamuji pakon pasangapkon Ham, marhiteihon ni partonggoan nami seksi Bapa, Kuria-Mu GKPS Simalingkar. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga. Gok malas ni uhur do tongtong hanami ibere Ham mandalani goluh nami on. Age buei tantangan, hamaholon, tarlobih na masa sonari ale Tuhan, pandemi COVID-19. Tapi totap do marhitei Tonduy-Mu Tonduy Napansing mangajari hanami, ase totap hanami marondos pitah hu Bamu tumang. Halani ai Tuhan, totap ma paahapkon Ham in hu tongah-tongah nami, secara khusus seksi Bapa Kuria-Mu GKPS Simalingkar on, ase totap hanami marpangarapan hu Bamu, mangindo gogoh hu Bamu, janah totap hanami mangandalhon Ham bani haganupan gulmit ni goluhnami. Martonggo hanami Tuhan, bani kuria-Mu GKPS Simalingkar on, ase Ham tongtong hambani Tuhan, na pasadahon uhur ampa pingkirannami, Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing in ma, na manrahut hanami marhitei holong-Mu, ase totap sada holongnami i lobei-lobei-Mu, sonai homa hanami secara khusus seksi bapa GKPS Simalingkar on. Pasti do ale Tuhan, piga-piga hasomannami ibagas hagobiron, tapi yakin porsaya do hanami ale Tuhan, marhiteihon ni kuasa-Mu, martonggo hanami bani sadari on, ase pargogohi Ham tongtong hanami on haganupan, ase boi hanami mandompakkon na masa on. Boi homa hanami ale Tuhan, i tongah-tongah ni keluarganami, tetap eksis, margogoh, janah boi hanami selaku imam i tongah-tongah ni keluarga, mangodahi pakon mambere haganupan na porlu i tongah-tongah ni keluarganami marsada-sada. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami homa ale Tuhan age pimpinan majelis ni kuria-Mu GKPS Simalingkar on pe, tongtong bere Ham hikmat bijaksana hubani sidea, na laho mandalankon program kerja ni kuria-Mu, pakon mambere kebijakan na porlu, na laho sihorjahonon, domu ma in ale Tuhan bani pelayanan i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Simalingkar on. Martonggo homa hanami ale Tuhan bani piga-piga hasomannami ibagas pusok ni uhur nuaeng bani panorang on ale Tuhan. Na parlobei ai ma keluarga Hamdan Simayung, na bani panorang on ibagas pusok ni uhur sidea ale Tuhan, marhiteihon ni na dob parlobei idilo Ham, Bapa na hinaholongan ni sidea hu lambung-Mu. Pasti do sidea ibagas pusokan uhur. Martonggo hanami ase holong ma Ham, hadir ma Ham Tuhan, marhitei Tonduy-Mu, Tonduy Na Pansing i tongah-tongah ni keluarga on, ase totap sidea margogoh, marhiteihon ni tonggo ni sidea, ase boi sidea mandompakkon na masa in ibagas malas ni uhur, janah boi sidea tarahap homa marhiteihon ni na totap sidea mangondoskon hadirion ni sidea hu lobei-lobei-Mu. Sonai do homa ale Tuhan keluarga ni sintuanami, keluarga sintua Sarmulia Sinaga, inang boru Sitorus, na ibagas pusokan uhur homa bani panorang on, marhiteihon ni na dob parlobei idilo Ham simatua ni sintuanami on, ai ma i pardagangan. Hu Bamu diondoskon hanami ale Tuhan, Ham ma na mambere gogoh, pasu-pasu, ronsi pangarapan na manggoluh, ase boi sidea totap ibagas na golgol martonggo mangindo pangarubion na humbamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, itonggohon hanami homa haganupan hanami na mangidangi tongah-tongah ni kuria-Mu bani partonggoan ni seksi bapa sadari on. Ham tongtong ale Tuhan mambere hikmat tongah-tongahnami. Bere Ham malas ni uhur, sukacita na humbamu, secara khusus ale Tuhan, sintua John Sarman Saragih, na laho mamubahon ambilan tongah-tongahnami. Holong ma Ham Tuhan, Ham ma na mambere hikmat bijaksana, uhur na pintar, laho padashon hata-Mu i tongah-tongahnami, ase marulih hanami bani hata-Mu, boi in na gabe bohalnami ibagas mandalani goluhnami siganup ari. Janah bani bapa sintuanami pe ale Tuhan, sintua John Sarman Saragih on, totap bere Ham hasehaton, hikmat bijaksana, ibagas na mamimpin ia i tongah-tongah ni pangkorjaanni selaku Ketua Pengadilan Negeri Lubuk Pakam. Bani haganupan horja ni sintua nami on, na totap ipake Ham ia na gabe alatmu i tongah-tongah ni negara nami Republik Indonesia. Terima kasih ma Bamu Tuhan, lanjuton hanami use partonggoan nami. Ondos Bamu ma partonggoan nami, mulai partongahan ronsi na mangujungi holi, ase pitah Ham ma na marsahap. Bamu ma hamuliaon, hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo Bamu. Amin. Paima tangah hita ambilan, puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 472 ayat 1 pakon 2. Seng adong na dob songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup bambaenanmu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonmu, marsombah ro hu lobeimu. Hasangapon Ham ronsi sadokahni, timbul janah pansing do goranmu ijin. Sai ajari Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ahu bahen hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposangki, bahen galuh sidalananki. Bongkasmu nuan siiring holongki, na gabe sulu bani pardalananki. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na ipalar Ham ope hanami dihut manombah mamuji Ham bani bod ni ari on. In ma bani partonggoan seksi bapa ni kuriamu sadari on. Sihol ma hanami Tuhan, na laho pabagaskon pangalusion nami pasal hatamu. Urapi Ham juak-juakmu na padaskon Tuhan. Kuduskon Ham, berkati Ham homa ganup kuriamu, khususni seksi bapa GKPS Simalingkar. Marsahap ma Ham Tuhan, domma siap hanami mambogei hatamu in. Amen. Hata ni Naibata, ambilan banta sadari on sebagai pokok renungan, ibuat hanami humbani Pasalmen 150, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Pasalmen 150, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6, ihut-ihut hita ase ibasahon hanami. Puji-pujian bani Jahowa marhitei parugas na laingan. Haleluya! Puji ma Naibata bani ianan-Ni na mapansing. Puji ma Ia ibagas hajang-hajang ni hagogohon-Ni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenan-Ni na banggal in. Puji ma Ia halani hagogohon-Ni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarompit. Puji ma Ia marhasoman arbab pakon musapi. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunai pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolop. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Sagala na marhosah, sai puji ma Jahowa. Haleluya. Kuria ni Tuhan na niparsangapan, khususni seksi bapa GKPS Simalingkar. Icoba hanami mambuat tema ni ambilan on, ai ma bagei cara memuji Tuhan. Lang adong na menyangka, lang adong na memikirhon, bahkan lang adong na boi meramalhon bahwa sadokah lebih kurang 4 bulan on hita mamuji Tuhan, beribadah i rumahta be atap iananta marsada-sada. Halani Covid-19 on, iojur pamarentahta do, iojur pimpinan gereja, ase hita mamuji Tuhan, beribadah, marrobuhon ari Minggu in, in ma i rumahta be, ase ulang tertular dalik hita humbani virus pandemi 19 na saling, na paling membahayahon bani goluhta on. Artini aha? Isobut do bani titah paopatkon. Ingat ma marrobuhon ari Minggu in, ibagas onom ari ma horjahon sagala horjam. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Kondisi na ihadapi hita, tetap hita memuji Tuhan, marrobuhon ari Minggu in, age pe lang imungkinhon i rumah ibadah, tapi ibahen hita i rumahta be atap na ija pe hita marianan. Kuria ni Tuhan, seksi bapa na niparsangapan. On do na ionjolhon bani teks ambilan sadari on. Kondisi aha pe, situasi bagaimanapun, atau sarana apapun yang ada, mari kita berbuat dalam rangka memuji dan memuliakan Tuhan. Pemazmur mangkatahon, pujilah Tuhan melalui sarana seni, marhitei tarompet, seruling, atap kecapi. Pujilah Tuhan melalui alat musik yang lain. Pujilah Dia melalui gitar, arbab. Puji juga Dia melalui gerak tubuh yang indah. Anggo ibanta tortor atap tari. Atap puji Dia melalui seni yang lain, melalui gondang, melalui alat musik na memang menyenangkan dan memang membahagiakan. Pamujion terbaik, songon na isobut bani Roma 12 ayat 1, adalah melalui angkulanta, tubuh badanta on sandiri. Tidak cukup hanya sebagai pendengar atau pembicara firman, tetapi haruslah sebagai pelaku, pelaksana, mungkin lebih tajam boi sebutan. Kita harus menjadi eksekutor daripada firman Tuhan itu sendiri. Jakobus mengingatkan dalam Jakobus 1 ayat 22, kalau hanya sebagai pendengar, hanya sebagai pembicara, bukan sebagai pelaku, sama dengan membohongi diri sendiri. Atap songon hita mangidah cermin, kita lihat sebentar wajah kita, kemudian kita pergi, hilanglah gambar kita di cermin tersebut. Ibasa hanami bani Jakobus 1 ayat 22 sonon. Gabe sihorjahon hata in ma nasiam, ulang panangi-nangi tumang, na paoto-otohon diri sandiri. Ai panangi-nangi bani hata in, anggo seng ihorjahon, usih ma ai bani halak na patonggor-tonggor rupani bohini bani sormin. Aha pe pardalanan ni goluhta, aha pe na ipersiapkon oleh Tuhan bani na mandalani goluh siganup ari, jadilah sebagai pelaku, eksekutor firman Tuhan itu sendiri. Bahat do mungkin di antara hita, tarlobih seksi bapa, berprofesi sebagai pedagang atap marjualan. Mari kita lakukan profesi itu nampak nilai bahwa kita itu adalah anak-anak Tuhan atau siihutkon Tuhan in. Adong piga-piga sahabat berkonsultasi pakon hanami. Pariwisata di Sumatera Utara sulit maju. Karena apa? Karena kita penerima wisatawan itu tidak care, tidak bisa kita menerima mereka, menyenangkan dan membahagiakan mereka. Yang dikatakan senyum tidak pernah ada, disapa apalagi. Bahkan sering kita di pinggiran danau itu seolah-olah terpaksa dalam rangka untuk memesan tempat ataupun memesan apa yang kita inginkan. Wisatawan tidak merasa nikmat dan dapat menjalani liburannya. Mari kita robah keadaan demikian. Anggo hita sebagai parjuma, age pe i kota hita on kan adong do tong na marjuma. Adong juma ni bolak, adong juma ni otik. Mari kita memuji Tuhan dengan cara kita sebagai seorang parjuma atau petani. Aneh do kalau sempat seorang petani yang menjalankan firman Tuhan, orang yang dekat kepada Tuhan, tapi ladangnya juga adalah tidak bersih rapi, atau tanaman-tanaman yang mereka buat juga tidak tumbuh terpelihara dan subur. Apalagi bahat do homa i antara hita on pegawai i swasta sebagai karyawan atau pegawai i pemerintah, diingatkan, marilah menunjukkan, muliakan Tuhan dalam kehidupan di pekerjaan tersebut. Mari kita menjadi agen perubahan. Mari kita jadikan sebagai change of agent di pekerjaan kita. Perubahan dalam pola pikir maupun perubahan dalam budaya kerja. Dalam pola pikir selama ini kita merasakan bahwa kerja atap lang, siap pekerjaan atap lang, tidak ada masalah. Padahal sebenarnya kita harus merubah pola pikir tersebut menjadi lebih sungguh-sungguh lebih cepat, lebih benar, secara kreatif dan inovatif. Harus juga kita merubah budaya kerja dan budaya kehidupan kita dalam pekerjaan sehari-hari. Kalau selama ini masih ada, tapi saya yakin seksi Bapa GKPS Simalingkar tidak ada, suka bermalas-malasan. Karena kami berada dalam birokrat ini, inilah data yang terbanyak. Selalu bermalas-malasan. Kepingin gaji yang tinggi, tapi pekerjaan yang dikerjakan adalah sedikit. Bahkan masih banyak kita dengar keluhan daripada masyarakat kita itu, "Anggo boi dope ipersusah, ngapain dipermudah?" Diingatkan, itu bukan karakter seorang Kristen yang memuliakan Tuhan. Kalau memang syaratnya terpenuhi, maka laksanakan, layani dengan secepatnya. Itulah karakter orang Kristen di samping karakter-karakter yang lain. Seorang guru besar dari universitas ternama di Eropa yang bernama Nico Kaufmann. Dia adalah ahli teologi dalam bidang telematika dan etika, menyatakan seperti ini. Lex credendi et lex vivendi. Artinya begini, dari iman seseorang akan nampak perilaku kehidupannya sehari-hari. Ini adalah wujud daripada pelaku firman itu sendiri, bahwa iman yang ada pada kita, kedekatan kita kepada Tuhan itu akan nampak menjiwai kehidupan kita dalam kehidupan sehari-hari. Itu yang dituntun dalam khotbah kita di sore ini. Jemaat Tuhan, seksi Bapa yang kami banggakan, yang kami hormati. Dalam disertasi seorang pastor yang melayani di wilayah Samosir, Doktor Herman Nainggolan, kami baca ada lima penyakit kriteria orang Kristen secara khusus dan masyarakat secara umum. Ini yang mengemuka dalam tulisan beliau. Katanya seperti ini. Penyakit kelemahan yang paling kita rasakan itu, yang pertama, malas. Nah, ini penyakit yang pertama, malas. Anggo ibotohta, anggo menurut inanggatan, karakter orang malas itu katanya, kami catat, mangan gogoh, marhata gogoh, tapi mangkorja rayoh. Itulah waktu itu yang disebutkan. Kalau lebih jauh, tidak bisa kita sambung hari ini. Yang kedua, sombong. Nah, sombong. Ini kriteria yang kita hadapi, mungkin di pedesaan dihadapi sombong, di kota pun sombong. Tidak sulit kita mengartikan sombong ini. Kita hanya berpikir tinggi hati. Sebenarnya mengukur seseorang sombong atau tidak, kita hanya melihat seringnya dia mengucapkan tiga kata. Yang pertama, dia sering mengucapkan kata tolong. Yang kedua, kata terima kasih. Yang ketiga, kata maaf. Kalau dia menyuruh orang, tolong, tolong diambilkan. Kalau dia merasa bersalah atau ada kekurangan, minta maaf. Kalau dia misalnya telah dibantu atau dikerjakan yang disuruh, dia bilang terima kasih. Nggak sulit. Ini yang sulit. Padahal sebenarnya kalau kita di Simalungun ini sudah dibudayakan dari ompungta sapari, Sisei. Mulai dari Sisei, ramah hubani hasoman. Na nomor papigahon tene, paduahon, patoluhon. Tibu. Anggo bahasani bani tulisanni moral hazard. Banyak tipu-tipu. Apalagi dengan sistem daring, alat komunikasi na canggih sonari. Ini seperti sudah kebiasaan, age pe mambohong seperti biasa-biasa saja kita hadapi. Contohnya, kalau ada telepon, "Bang, domma ija ham? Bungkah hita ma rapat on." Jadi Pak Parhagan ma misalnya, bisa kita jawab, "Andon, domma dohor, i lobei ni pintu on." Hape maridi pe lape. Sangat sering juga kita hadapi, domma hita marmedia on ganupan kan. Baik di Line, terlebih di WhatsApp. Diposting foto sedang makan yang lumayan, atau minum yang lumayan di tempat yang lumayan. Diundang, "Sahabatku, datanglah kemari." Hape kejadian satahun na lewat atau na 30 hari na lewat, itu seolah-olah sudah biasa dan kita lembagakan. Tapi itu semua bukan karakter orang Kristen untuk memuliakan Tuhan. Na paopatkon, gosip. Nah, ini gosip. Nah, ini gosip, ija pe sai adong do. Membicarakan kelemahan atau keburukan orang lain ketika orang lain itu tidak ada. Itu bukan karakter orang Kristen. Nah, misalnya, na masa sonari, aha pe lang iurupi pamarentah on hanami. Itu adalah merupakan gosip. Kalau kita sebagai orang Kristen, mari kita cari. Kalau kita bagian dari memang yang harus dibantu, silakan kita mengusulkan dan mendaftarkan diri. Na palimahon, on lumrah do on, mulai sapari pe domma adong, suka mengeluh. Suka mengeluh. Ini karakter yang terbangun, tidak pernah mau bersyukur. Anggo na sogod milas ari, mengeluh juga. Ih, milas ni ari on do tene. Hape sabotulni milas ni ari pe porlu tumang do bani parjuma, ase borsih jumani, ase goring tumang jomuran. Roh udan sore on, mengeluh do homa. Ai, udan tene sore on. Padahal udan ai pe porlu do banta, ase unang mohopang hita. Itulah karakter yang terbangun, na terjadi, na pasti bukan maksudnya memuliakan Tuhan, bukan menunjukkan iman yang menjiwai perilaku dan kehidupan kita sehari-hari. Aha do ringkun ni teksta sadari on? Ai, aha pe dalan ni goluh na adong ibanta, kondisi apapun yang kita hadapi, songon kondisi na sonari, apapun masalah juga yang kita hadapi dalam kehidupan sehari-hari, marilah kita tetap memuji dan memuliakan Tuhan. Bani ayat terakhir isobut bani teksta on, sagala na marhosah, sai puji ma Jahowa. Kita juga semua seksi Bapa, kita puji Tuhan. Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan Naibata bani iananni na mapansing, na marianan ibagas hajang-hajangni bani hagogohonni. Amen. Martonggo hita. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata, marhitei partonggoan kebaktian seksi Bapa sadari on. Domma ibogei hanami otik humbani hataMu in Bapa, mampuhon Ham hanami mangkagoluhkon bani goluhnami siganup ari. secara khusus kuriamu, tarlobih seksi bapa i GKPS Simalingkar on. Pasu-pasu Ham hanami, pasu-pasu Ham sidea Tuhan sebagai malim i keluargani be, bani na mambobahon, na mamboan keluarga in totap mamuji, memuliakan goranmu bani goluhnami. Tuhan Naibata, bere Ham homani rejeki na gokan dear, tarlobih hasehaton hubani haganup bapa, age sonin hubani haganup kuriamu. On ma tonggo elek-eleknami Bapa, na ipadas hanami pitah marhitei Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah in. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 383, sanggah mandoding on, patuju hita galanganta. Marhitei diatei tupa, roh do ahu Tuhan, mamboban buah ni horja na bineremu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni pangurukku, anju Ham ma ahu. Domma ipatupa hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan, humbani bulat ni uhurta. Dear ma ondoskon hita on hubani marhitei na riap hita maringgut ni uhur laho martonggo, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolakkon harajaonMu pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangahou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Salom ma banta haganupan. Tarima kasih atahon hita hubani Tuhan, halani domma salosei kebaktianta atap pe partonggoanta, partonggoan seksi bapa i GKPS Simalingkar on. Tarima kasih homa hatahonon nami hubani haganup bapa i huria on, na domma mandihuti kebaktian partonggoan bani borngin on. Ase hubani hita bapa, na barangkali lang boi mandihuti kebaktian bani panorang on, ibagas toruh ni uhur ipangindo hanami, ase bani ari-ari na laho roh, atap pe bulan waluh na roh on, ase riap ma hita mandihuti kebaktian seksi bapa i GKPS Simalingkar on. Sekaligus tugah-tugah humbani hanami pengurus seksi bapa, bahwa bani bulan Agustus na laho roh on, baenonta dope partonggoan seksi bapa i huria on. Masalah waktu, hari pakon tanggalni, roh pe holi tugah-tugah nami pengurus hubani hita haganupan. Sonai ma ipadas hanami, ase Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Salam sehat ma humbani hanami. Salom.